pherangke amei kephan nangkok alamthe abangke nelitum along pu, nelitum Karbi Lo Charli Asong General Secretary do, lapen nelitum KSYC meiphu do, lapen nelitum along kaike ove kimi along nelitum along cherapdunvek atum, Khorsing Teron sir do. Alanglitum ahin pensi labangso alam pini pherangke amei kepha alamthe abangke alanglitum ahin pensi thanponpo. Si alamthe abangke lapulo, itum patumi labangso Team Karbi Anglong atum pen public interaction labangso amei along itum MLA Dorsing Ronghang kisuman ethe theni alamthe aputhak nelitum kachesong, songja atum aphan, kachesong atum aphan nelitum junodak alamthe nangkepu labangso alamthe apotsi nelitum alangliphan pini labangso alamthe abangsi reply piji. Si kechengsi nelitum KSYC ameiphu pu Longsodar Engleng alangli ahin pensi labangso alamthe jaipon-ikpo. Ante nelitum Karbi Student Association lapen KSYC atum patumi Team Karbi Anglong pen CM interaction program, bangso program kebi along Howraghat MLA akehai Dorsing Ronghang kedamtang Karbi akhei atum si nai lapen longle phela angtan me nangchokli atum ateng pen jok nai pu laso kachesong lapen laso kamatha riso ejang atum aphan ingcham lapen anyuhu kachiri pu kepangpar abangke aphrangsi nelitum kadokave ta khei kachinghon a-Karbi arat atum along itum ningduk chepaklang. Lapen nelitum pini bangso pherangke amei pen Dorsing Ronghang kehai aphan kethan nangtum abang lapulo. Je bang labangso PGR, VGR alongle lapen Karbi akhei alongle angtan nangchokvir atum ateng pen jok nai pu kachesong abangke nelitum ka-sacrifice, nelitum akhei longle aphan kachinghodai ke lai kachilem alam ale. Lapen alangphan dak si pudak nangtum, nelitum a-sentiment lapen nelitum longle phelang khei mei kachinghon pen nanglitum nangchilem. Athe nelitum e-ok epran evi ingthe le karjong tame labangso akhei, Karbi akhei lapen angtan pen nangchongvir atum ateng pen Karbi akhei alongle jok nai pu chodai bang eka. Lasi ladak laso nanglitum nangchilem thap nangputhak nangpuruk de, jo mantri kachechak de. Apotsi Dorsing Ronghang MLA akehai ke Karbi akhei aphan chinghon chinghon he alam abang masa ko din pachek nangtum. Alangli la-ansi Howraghat a-constituency, Legislative Assembly a-constituency Karbi arat aphan la-ansi alangli kepangdai lo je alangli Karbi atum dopik boy bhi tame alangli personal PA an tame, a-PA an tame Karbi akhei atum apun achak do pu alangli matha. Konane angtan pen nangchongvir akeche aphan si alangli PA do, PA ta pi lapen Karbi atum kitu ke la ilong to ano pen arat tame main pu tame la Dorsing Ronghang la keche angtan pen nangchongvir akeche alongsi akeng risi damni. Lason kapherang nang dolo. Langchot ta kali la alangli. Non la nelitum kachesong atum aphan lason nangpinrem abangke alangli tangka kangri ong lapen jasemet pet ke CM Tuliram Ronghang aning parong ni pu. Mane non MLA election nai lang ticket longle pade pa, longle pade pa dana pu alangli. CM Tuliram Ronghang aphan aning parong ni pu ajoine si la nelitum aphan aning jitha raja tulak nelitum mati ta public. Lapen itum pini labangso pherangke amei si Dorsing Ronghang ke han pudang tu. Je alangli prapjin pen labangso kachesong arat aphan diang chuang hit te Karbi Anglong ato anu. Nelitum suluk sudak pen mate kachesong padoji, jongsi alangli prapjin pen jongsi diang chuang hit te. Lang si neli lapen. Puthot neli. Tangte puthot nangtum nelitum nangchopha ateng nangtum kevang thek apot nangtum nangchotame suri suri akero puthot neli ahin pen tame nangpajirthu-iklo. Lasi kedamtang Arkoi hini, mate ningkan kimi lo, areng along ningkan kimi, laso puthot arni nelitum jasemet Karbi akhei atum kaprek aphan kali, longri longpat lapen khei cherai komthip nangji pu labangso along isi self realization labangso a-program abang nelitum deng. De Karbi atum non le chikubir be bole mentu chikubir lang pu isi a-message si kepon. Ladak kapinrem abang han kangton thap aphan nelitum keklem kali. Labang nelitum pen klardak nangtum pachini ingtunglo. Si halaso along abangke ilitum pen ningduk kachepaklang along, komane abangke menang aphan ning chepa-oilo, komane abang kaprek kaprek un-an abangke kachiru kacharnap mekri meklang aphan seta me labangso asai abang ilitum bipon. Seta pini patumi Team Karbi Anglong pen kapatir pipon labangso interaction meet, mate la chihut chiput chetong sar labangso amei along abangke pini MLA Dorsing Ronghang akehai abangke lake nelitum dak lo kethe kare sui ajang saide, Pu Teron sir atum pen chenglo kaprek kaprek. Itum arta kedo muchot atum anta me labangso kachesong along nangchetudun nangcherapdun atum aphan anta alangli abang ke anuhi kachiri lapen tangcham lap ingcham cheman-et pusi alangli rat along lamthe kejai. Tangte ilitum dak kamunthi meme alam abang ke lahelo, pini Team Karbi Anglong atum interaction meet along abang ke pini rat apharman kachesong atum against ilitum karjap thip atum apharman mate alangtum against si alangtum lamthe kejai aphan interaction meet abang ke pha-ik ma. Labang ilitum pen karju kangtung mate kachini kangtung alamthe abang lahelo. Pini ahok ahak interaction meet jongsi alangtum pedoji pulo tangte longri akesung apharman si alangtum chingvai nangji. Konatsi aron re pen kedobom, keklembom kedobom ma. Lapen chenglok Karbi Anglong Autonomous Council labangso kacharibom atum pini Karbi Anglong a-issue mokha kopi pisi kedo ma halahai aputhak rat pen chihut chiput si pedo nangji pusi nelitum nangkamatha. Seta pini MLA Dorsing Ronghang abang ke pini ivi phik imek ri meklang pen labangso kachesongji pu labangso angdeng anta kachesik atum aphan mate isi khei asong japo song japi atum aphan seta alangli ingcham pu kipu abang ke lake nelitum lapen kaprek Karbi Anglong arat mate Karbi akhei aphan kopai kelangno ke kaprek avelo pusi nelitum abang jongrak tu. Si labangso aputhak abang ke nelitum alangliphan jasemet kapinrem pon abang pesodang. Labang ke mo non phit lapuson abang ke alangli klemkledet nangji. Jongsi kenangsot pulo tangte pini Dorsing Ronghang kechokche kelele konatsi alangli keklem kechokche ma pu abang ke lake apor nanglelo pulo tangte tame jongdak nangkokji labang ke. Seta pini nelitum lapuson klemkle. Pini ilitum ke KSA analyze, mate KSA, KSYC lapen kaprek kaprek song aphan chingrumpet pen labangso kachesong ke lake, ilitum akhei aphan aman kachipi pensi ilitum kachesong, lasi Karbi aphan si ilitum abang ke kapethe binong. Lason pulo tangte pini Dorsing Ronghang ke alangli ke Karbi pu kalidet mante alangli ke. Pini Karbi akhei apharman alangli ka-represent kali mante assembly along ke. Assam Legislative Assembly along alangliphan Karbi arat kachetoidun ke lake Karbi akhei apharman kali ke. Alangli haladak si voice raise dun, raise dun nangji ke. Pini Hemprek apharman punon, PGR VGR apharman punon, haladak si alangtum alamthe abang paklang nangji ke, pi apotlo alangli paklang un-e la, ilitum kachesong atum aphan nangpinrem chot ke lake. Lasi nelitum kipu kangtung abang ke lahelo, nangli jongjong la political advantage aphan, political interest aphan lo abang ke nangli Karbi aman chejor-ikri. Neli pu kangtung abang lahelo. Karbi aman jor-ikri. Kopi apot ma pulo tangte pini nelitum ove kimi riso ejang atum abang ke lake, kevangjilang ove suri ove pharo atum a-future, mate kevangjilang arni abang nelitum checharlap. Kachechar abang kopilo pulo tangte itum Karbi Anglong along emena Karbi akhei. Jasemet la khei barim indigenous pu atum an abang ke future abang dak nelitum ke isi danger zone along si do. Kaphere meme angdeng si do. Labangso angdeng pen, kaphere meme angdeng pen kapajok nangji pu along abang ke ilitum ke lake pranmoi le pedam nang seta nelitum arjap thi pu labang ke. Halaso abang ke alangli nang-cooperate dun nangji. Kopi apot alangli ilitum against ningje rong ke lake. Alangli inut MLA set ke pan kamatha kangdai abang ke lake nelitum ke theklongle pinlang si pu ingtung. Lasi labang ke ilitum ke alangliphan pinrem pemelo, jongsi kevangjilang arni sitame alangli lapuson ora dur pensi khei aphan arjapjilang pulo tangte lake Karbi Anglong arat alangliphan bisar jokji labang ke. Alangli lapuson low mentality a-leadership abang Karbi Anglong along kenangsot ave, nelitum aphan kejongdak kangtung abang lahelo. Kamatha jongsi kaparsi thekthe pulo tangte alangli political interest ajoine pen abang ke kalili kalanglang alam karbok thabra abang ke ilitum ke chedon na chedonde lapen maintain ta project thila abang ke. Lasi pini nelitum aphan nangchopha along abang ke lahelo, nelitum abang ke alangli son son a-leadership abang ke ilitum Karbi Anglong abang ke terek nangji, labang Karbi Anglong arat sitame alangliphan abang ke ingsai vek nangji. Lapen ilitum akemang abang ke lake chunchetik, ilitum abang ke kachesong abang ke lake pardun ronpo, badu arnam nangsonkut pusitame ilitum la akemang chunchetik abang mate ilitum la khei aphan pejok vanve tik abang ke ilitum ove kimi riso ejang mate lo kethek riso ejang atum aphan abang ke lake angho keroi chekji abang ke lake Team Karbi Anglong atum chomatha nangne labang ke. Lasi lahelo neli ahin pen non amat lamthe nangpaklang don nangtum. PGR, VGR alam ke ningkan isi non keplenglo. Lapen laso PGR alam kapiprung ta council kachari abangphu atum pensi kapiprung. Lapen ke la non angthun angthun sit-in demonstration kedo ke Karbi Student Association, KSYC pen laso allies a-group atumsi keklembom. Lapen laso along ke nelitum ta dodun, neli methang amat ta do. Lasi non amat neli chechini, neli ok, neli pran mesen lang. Neli nihu ta chirire lang. Lapen ke pangcham pahon lam puta neli non amat chetheklongle lang neli. Lasi inut MLA abangphu pen, public representative abangphu angho pen la ingcham anihu kachiri pu laso alamthe nangkeklang ke lake chelongle, lapen ke labang ke very much condemnable. Lasi lason alamthe abang ke alanglitum ningjejedet nang. Eson alam abang ke lasonlo. Tumi pen kecheng abang ke public interaction pusi. Public interaction pulote rat pensi kachingki kachethan. Rat pen kachingki kachethan pulote rat akesung si, kopipi akesung si rat atum kachetong nang ma. Halahui abang si chethan nang pen halaso akesung pen kachepejokji abidi pen alam si chethan nang. Halabangso along abang ke kopilo ma alanglitum chethan nangji abang ke khei lapen ke longri longpat, khei kerengver thekji, non ephrang eta khei kangthim apun kerengdunver thekji alam si chethan nangji, longri longpat kethirklong nangji alam si chethan nangji, lapen ke longle phelang kacheraikom thekji abidi pen si chethan nangji. Labangso anpar sitame non o kimi atum choklem chodam avarsai, kopipi avarsai si non la council pen non kacharibom atum pen kevanpi ma, ke kapelongji ma, kevanji ma, halahui si chethan nangji. Kacharli kacheseke amo sitame bang apun, ilitum la non kethurmi ove kimi khei amo non phi atum kosonsi bang apun kacharli kacheseke laso kelongji ma, halahei alam si chethan nangji apotlo. Lasi laso public interaction ke tumi ateng pulote latum alanglitum discontinue det si keme. Public interaction jongsi la tumi ateng si keklemji pulote labang ke tangka kejoi kevar ateng si mandetpo. Opposition aphan kasorsa lok pu public interaction ke laso abang ke klemkledet si keme. Council pen pini kacharibom, BJP pudek le kaprek kaprek a party atum le chari sitame. Charilo pulote hadak kechokche kelele kelangdun ke, kethekdun long lapen hadak lamthe chepeklangdun abang ke lake kadokave abangphutin ta right do, neli ta lamthe chepeklangdun bom. Lasi neli ta neli right do. Ta laso lamthe chepeklangdun pen ke kopilo ma, lake kapangcham kali, lake nihu chiri kali. Lasi laso alam abang ke alangli sonson inut MLA angho pen labangso alamthe nangkeklang abang ke labang ke chokche. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari linja abangphu, CEM akehai amat sitame alanglitum lahai arleng kethe atum aphan adeng tur pachirimji abang aphan ke pu nangji pusi neli ke pini labangso press meet pen alanglitum aphan chiningrilo. Lasi eson alam abang ke lapuson. Pini power do, power ke lake abangphutin arideng le kaike le kedoverji kali. Power ke pini dopo, penap avedet ta thek. Lake thekdun longbomlo. Lasi laso ateng non ateng si labangso alam kaningje abangphu sitame, anut kaprek atum sitame non ateng si pangchindetji, parlongdetji pu abang ke pu un-e. Lasi lahai kadokave alam sitame kaningje la ede angsi thapthorlo pu amat le kopilo ningje varet abang ke chokche, lasi ladak ke matha nangji. Pini kaprotest ke ason ason dopik. Laso angbong extreme pulote self immolation, amethang amat me chekaidun hala huta isi aprotest lo. Aning kangsamse aning laso kachepeklanglo. Lasi non sita protest ke protest nangpo, kaprotest nangji apotlo tane la kopilo ma alanglitum non KSA atum lo nelitum sitame kopilo sit-in demonstration ansi labangso ateng si demand bom la. Ladak ke kopilo effigy burning an sita dam, effigy burning pulote aning oi lakli ke. Lasi klemkle ke. Lasi protest ke bang aphan jo pu, bang aphan kipu vente pe kopilo ma arnisi aprogram abang ke lake methang si duke self immolation a type halason ason si kopilo methang aphan si chipusi labang ke ning keng, kangsamse ning kephophe alam ke kachepeklang. Lasi labangso alam abang ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari abangphu atum sitame labang ke chinisi keme, lapen ke alanglitum si Karbi Anglong Autonomous Council kachari abangphu atum pensi laso PGR alam ke kapiprung. Chuning February achiklo la 15 namo kedodam abang ke. Lake amethang alangli methang atum masi chethanlo. Lasi labangso kapiprung ame kapekar ta alanglitum methang, lasi labangso ame abang alanglitum chepemep si keme. Lapen ke lake longle ke neli kaita ningje verlo, pen Karbi arat atum, Karbi Anglong arat atum labangso alam chinine tik, realization longle tik ke neli ningje veri. Longle henlo ilitum achethe abong. Longle jongsi avelo te akhei ta avelo. Longle jongsi avelo pulote a-council ta avelo. Labangso council parpu krai le keme kali ke mati di. Non autonomous state kehang varet ta kopilo la. Alongle le ave to autonomous state nalo bipo. Parpu krai le kemeji kali. Sining pen longle adak le kebi meji kali. Lapen ke alanglitum non guarantee pi-un ma, jongsi alanglitum guarantee pithek pulote kroi la alang non kachesong bom atum sitame pedokle benang. Labangso Karbi Anglong avedet sitame labangso pirthe thak memuchot a-Karbi Anglong dolang pu alanglitum guarantee pi-un ma. Kali pulote dak kedo siksak onglo pulote ilitum ha chiklo longpi chiklo longso longle damrum noi pu labangso guarantee alanglitum pi-un ma. Pi-un pulote chok la chesong sedet ke. Lasi lahai kadokave alam pensi labangso press meet alanglitum phalo lapen neli methang amatsi tan mangke tongdunlo, neli lamthe ta chepeklanglo. Lapen Karbi Anglong, Karbi arat atum sitame kamatha thek, kamatha kechok abangphu atum an abang ke amethang methang alamthe chepeklangre si keme. Kali pulo tangte kevir keprat ke elomso aje mek liblapji. Lasi kevir sita prapjinji, kechok sita prapjinji, lasi laso abang ke kopiloma ilitum Karbi Anglong arat atum sitame matha thek atum, kamatha kechok atum, kamatha kekheng atum abang ke matha si keme. Lasi neli lamthe an sita lapu-an an lapu nyan si. Te nanglitum pen pine question do ma pima na. Sai sir ding pula. Nanglitum thailam le thaman ke song kong long thai ning jadi. Tangte nanglitum aphan si aphu do in-charge nang do thai la kusor song jam pu ke lo khai long di pula jerai kum thing ba. Lake bohe ta neli ningje inut a public representative ha abangphu si lapuson menang akhei, riso ejang aphan si kachepenrem thekdet pulo tangte ilitum Karbi Anglong arat atum aphan si.